He ai ki ngā pirihimana, 154 ngā ika o te parekura i Ōtautahi inaianei. Engari ko te whakapae ia ka piki kē atu taua tatauranga ki te 240. I te rangi nei i te iwe mineti ki te kotahi karaka i te ahiahi nei, kotahi wiki i muri mai i te rū, i wahangū ai te motu hei tohu whakamaharatanga ake ki ngā pārurenga o te parekura nei. Kei a Irena Smith ngā whakamārama. Hei whakakotahi mai i te mahara me te whakaaro ki ngā iwi o Ōtautahi. He tangi aroha, he tangi mamae. Tūtahi ana Ōtepoti ki tona tāone kiritata. I ngā kōrero Māori ka hinga te tōtara. Koira te taki ka hāruru te whenua. Engari i tēnei wā nā Papatūānuku anō i rū. Me te tohu nui o Te Whanganui-ā-Tara. Ki te kāinga o ngā waiariki i pupū ake ai te aroha ki ngā pārurenga o te parekura. E hoki ai ō mātou whakaaro i te wā i pakaru ai a Tarawera i parekura nui a Tūhourangi i tērā wā, ā, he nui tonu nā mea ka rīkitea mai. Ko te Atua te kaihanga, ko te Atua te piringa. Te Atua ora, te Atua pai, te Atua kaihanga. Māna e tuku mai tōna rangimārie, tōna aroha noa ki runga ki a tātou, ā, tae atu ki ngā mea kei roto o Tautahi. I rangona, i rangona te ihi o te wairua e kimi ana i te huarahi kia taea ki te Atua te whakangāwari ki te whakamāmā i ngā mate kua tau mai rā ki runga ki te iwi o Ōtautahi. Mā te whakapono me te tūmanako e tū māro anō ai a Ōtautahi. He wā kua titia ki te ngākau o te tangata me te motu whānui. Irina Smith, Te Karere.